Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk edisi Ramadan ini saya mau isi dengan konten-konten beginian dah. Kalau kata orang mah pokoknya tonton aja deh ya pemirsa. Semoga konten saya di bulan suci Ramadan ini ya bisa bermanfaat, khususnya untuk diri saya sendiri. Jadi untuk tema malam ini ya, temanya adalah sedekah. Jadi kita kudu cerita nih tentang sedekah ya. Kalau sedekah mah ya kagak kudu nungguin kaya. Biar kata kita lagi susah nih, kita kudu sedekah. Apan kalau sedekah mah kita mindahin ranting gak di tengah jalan atau batu yang lagi balap melintang itu, kita pindahin lu jadi sedekah. Senyum juga udah sedekah. Pokoknya kalau sedekah mah jangan nungguin kaya dulu dah. Jangan. Iya kalau kaya, lagi pas kaya kita mati lah kagak bisa sedekah, bener gak? Makanya biar kata kita punya duit 10.000 nih, kita sedekahin 8.000 kali aja ntar nambah, iya nggak? Bisa 2.000 kemarin Bang Joy kantongin, kali aja ntar nambah. Rezeki makan apa kagak tahu datang dari mana. Rezeki ini ya ada dari arah barat, dari arah timur, selatan, utara, dari atas bumi, dari dalam bumi. Dari atas langit, dari dalam bumi naik semua. Itu pintu rezeki kebuka semua kalau kita sedekah. Pokoknya sedekah dah, jangan pakai nungguin kaya. Pokoknya sedekah. Judul tema malam ini kita sedekah. Kalau saya short komedi di bulan suci Ramadan, orang-orang pada lemes. Pada lemes mukanya pada pucat, jadi kayak mayat hidup, shooting. Tapi kata orang, lah itu Bang Joy shooting sama mayat hidup. Lah kan serem dengernya. Pokoknya untuk kesekian episode-episode berikutnya di bulan suci Ramadan ini saya isi dengan begini-ginian. Judul yang pertama ini adalah sedekah. Semoga bermanfaat ya pemirsa ya. Cukup sekian dan terima kasih. Tunggu episode berikutnya. Dan untuk habis lebaran saya tetap dengan konten-konten komedi yang bisa menghibur para pemirsa di dunia ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.